Wetin you go do if you need to cook for somebody and at the same time you get party wey you wan attend before the end of that day? Na so I start to dey cook this chicken, rice and salad. I don cook reach somewhere, gas come finish. Just continue to watch make you see wetin I really do after the gas finish. So this one na im be say I had to season my chicken with Maggi, pepper, salt, curry. Na the curry I dey pour so. I add my thyme, then I come mix am properly. Una dey see when I dey mix am. As I dey mix this thing, I dey check time. I start to dey cook this food. Immediately I come back from church, I close around 10 for church. I reach house around 11. Na so I put the chicken for fire. As I just dey reach house, I never put my cloth. I start to dey wash chicken, season chicken, marinate am, then put am for fire, start to dey cook. E don done now. I come say, omo, e no go good make I just dey cook small small like that, make I boil rice. Na so I put the rice for fire just to kill time o. I put onions for fire, I put onions for oil. I say make I fry my chicken. Na so I start, the thing start to dey do children. See fire o, fire catch for the oil. But as a chef like me, I no suppose run now. I face the fire because this 2024 no gree for anybody. Na so I start to dey cook. The rice don done. I say make I filter the rice. Na here wahala start. I don wash, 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 wash the rice. Una see fire when I take put am o. Now I fry my chicken. I don dey fry am dey go, dey fry am dey go, dey fry everything, dey fry the chicken dey go. The rice, I don wash am clean. Now see, gas don finish, nothing dey boil again, pot dry, chicken dey fry, chicken don dey one side, gas finish. I say, man, I no go waste my time like that o, because I need to still meet up with time. I come say make I better start to dey use that opportunity dey do the salad. Now I quickly call the person wey dey around me, say, abeg, make you help me rush go buy gas come. Na so the guy quickly rush, e go buy gas. See am, e don come. Food needs to continue, otherwise people no go chop be that. So I quickly put water for fire. Now I don put that chicken oil, so now I take fry this tin tomatoes. I wan quick quick cook my jollof rice stew. Na im I dey make now. I get tomato sauce for fridge before I put am for inside the hot oil. Now I don pour my meat stock for inside the hot oil. I go mix am well well, make e blend. After I don do all those, I come start to dey knack my ogbonge spicy for inside the stew, abi na rice water. Put curry, put Maggi, put thyme, put everything go, salt sef, see am, I don add am join. Everything wey go make the rice sweet, na I pack put for inside. I come turn am well well. Say where I even add Maggi sef, una no talk say the Maggi too plenty or e too small. Put, if you dey cook your own, you put the one wey you know say e go reach for your own cooking. Thank you. Na so I take dey do my own like this. I pour rice for inside the soup, come turn am. You know all those party rice turning na, I use that omorogo stick take turn am well well. That's the turning stick, take turn am, come add onions, make the flavour meet each other for inside the pot, make dem fight the fight, make we no go take first. Come cover am, use do the traditional covering wey I dey use cloth dey cover, because me, I no get foil paper for house. The rice don done, na for water to dry. I put carrot for inside like that, make everything mix. Now una don dey see am, the rice don dey burn for under, but the water still dey. I say I no go give up. Omo, everything don dry. Na oil una come dey see wey dey boil like that. So I come add spring onions, put butter. I come turn am. As I dey turn am, the butter dey melt. As I dey turn am, the butter dey melt. Na so I successfully cook jollof rice that Sunday o. Una know wetin come bad for inside? Watch my next.